алкаларым оҡшаймы? Хәҙер мин һеҙҙе был биҙәүестәрҙе эшләргә өйрәтәм һәм миңә Рәлиә апай ярҙам итә. Һаумыһығыҙ, Рәлиә апай? Һаумыһығыҙ. Әйҙәгеҙ әле әйтеп үтегеҙ, беҙгә бөгөн ошо матур ҡастарҙы эшләр өсөн нимәләр кәрәк була? Беҙгә иң тәүҙә полимер балсыҡ кәрәк буласаҡ. Уны йәйергә уҡлау, эпоксид смола, акрил буяуҙар, һүрәттәр, эскиздар һәм фурнитура. Швензалар, дүңгәләктәр. Иң тәүҙә беҙ полимер балсыҡты йомшартып алабыҙ. Ул әҙерәк ҡатыраҡ, шуға уны алдан йомшартырға кәрәк. Һиңә лә бүлеп бирәйем, әйҙә үҙеңә бер бар алға эшләп алырһың. Дүңгәләк эшләйбеҙ дә, йәйәбеҙ. Рәлиә апай, һеҙ был һөнәр менән ҡасан башлап шөғөлләнә башланығыҙ? Ярты йыл самаһы булалыр, ул апайым полимер балсыҡ менән шөғөлләнгәнен күреп, мин дә ҡыҙыҡһынып эшләй башланым. Һуңынан инде һүрәт төшөрөү ысулы менән ҡыҙыҡһынып киттем дә һәм ҡушып шундай биҙәүестәр эшләргә булдым. Беҙҙең полимер балсыҡ әҙер, хәҙер уға кәрәккән форма бирәбеҙ. Хәҙер был полимер балсыҡтан әҙер формаларҙы беҙ духовкаға ҡуябыҙ. Духовкала 20 минут 130 градуста киптерергә кәрәк буласаҡ. Гөлгенә полимер балсыҡты киптергәндә духовкала бик һаҡ булыр кәрәк, сөнки юғары температура аҫтында полимер балсыҡ ағыулы газдар бүлеп сығара. Шуның өсөн кешеләр уны махсус духовкала киптерәләр, йәки минең осраҡта мин уны рукав эсенә һалып киптерәм. Беҙҙең полимер балсыҡ кипте, әҙер, хәҙер беҙ уға матур башҡорт орнаменттарын төшөрәбеҙ. Булды, килеп сыҡты шикелле. Дуҫтар, бындай алҡаларҙы эшләр өсөн шулай һүрәттәрҙе бик яҡшы төшөргә кәрәк. Әйе, хәҙер инде беҙ уны өҫтөнә эпоксид смола ҡаплайбыҙ. Шулай итеп таяҡса менән эпоксид смоланы беҙҙең алҡаларҙың өҫтөнә һалабыҙ. Һалғанда ситенән ипләп кенә матур ғына итеп сығармай ғына эшләр кәрәк, сөнки ситенән артығыраҡ китһә, ул ағып төшә. Эпоксид смола Гөлгенә 24 сәғәт һәм унан ары кибә. Шуға бының өсөн былар беҙҙең әле генә әҙер булмаясаҡ, былар бер көндән һуң ғына әҙер була. Ә мин инде хәҙер ошо әҙер өлгөләрҙе күрәтәм, әҙер өлгөләрҙе нисек алҡа эшләргә. Ситтәрен пилка йәки игәгес менән матур итеп кенә, тигеҙ генә итеп игәп сығабыҙ. Сөнки полимер балсыҡтың ситтәре әҙерәк кенә тигеҙ түгел. Хәҙер инде ошо дүңгәләктәрҙе бер-береһенә ҡушып швенза менән ошо тишеккә ҡуйып беҙ алҡалар эшләйбеҙ. Бына алҡалар әҙер. Матур эйе бит. Ундай алҡаларҙы күберәк бүләккә һорайҙар. Шуға мин заказға йышыраҡ эшләйем инде. Теләк булһа, бына ошондай ҡаҙау формаһындағы алҡаларҙы эшләргә була. Рәлиә апай, һеҙгә шәп оҫталыҡ дәресе өсөн ҙур рәхмәт. Дуҫтар, мин бөгөн яңы һөнәргә лә өйрәндем, матур алҡалы булдым. Гөлгенә Баһаутдинова, Рәлиә Яһүҙина, Тау-Тау хәбәр өсөн.